Ya, jichhakuch qallantañäni, ya. Jayllintañän taqin nayraqata. Ya, taqini, maya, paya, kimsa. Jupax quli laxapuninwa, jupax chuyma jachapuninwa, Jupax quli laxapuninwa, jupax chuyma jakapuniwa, janipuniw ukhamampi munataxa. Llakitapuniw pacha llakipiw munasi, jichhaway sarawixiw, Tatitun sarxi, janipuniw ukaniti, ukhamampi munataxa. Llakitapuniw munasta, munasitu, jichhaway sarawixiwa, Tatitun sarxi, janipuniw ukaniti, ukhamampi munataxa. Waliki, waliki. Ay, esta película está interesante. Adiós. Ya, waliki. Janiw ist'apxsmati, ist'apxistat naru. Jisa. Ist'apxsmaw yatichiri. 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 Muy bien, ukhamaxa. Jichhürum qharürumpixa yatiqañäniw, amtakipañäni, amtañäniw taqi kunti yatiqtan ukanak, ¿ya? Hoy día y mañana vamos a practicar conversaciones, ¿ya? Conversaciones. Todo lo que hemos aprendido vamos a repasar, ¿ya? Pero mediante conversaciones. Les había indicado que vayan repasando el fin de semana, ¿no ve? Y para que repasen también les he dicho que escriban una conversación, ¿no ve? Hasta el día miércoles, ¿ya? Algunos ya me han mandado, está excelente. Y otros hasta el día miércoles, ¿ya? Waliki, a ver, muy bien. Entonces, a ver, vamos a hacer igual grupos, ¿ya? O algún grupo que faltaba el sábado, no lo han completado, quieren hacerlo ahora. Ah, ya, no. No, ¿no ve? Ya, vamos a hacer grupos así al azar, igual. Ahora van a ser exactamente 5 minutos, ¿ya? Entonces, ya. Tienen que entrar al grupo, hay algunos que siguen esperando en el, este, les llega una notificación y tienen que entrar al grupo, ¿ya? Esa. A ver, ¿cuántos grupos somos? Muy bien. Listo, está empezado. Entrar. Los que están todavía aquí en sala tienen que entrar a sus grupos, ¿ya? Estamos haciendo una conversación. Entonces les ha llegado una notificación e ingresen al grupo que les corresponde, ¿ya? Ya, ingresen a sus grupos. Ingresen, ingresen. He ingresado, pero entró alguien, pero después ya se ha salido, no hay nadie. ¿Qué grupo estás? Tres. ¿Tres? Sí. O sea, tres me llegó, ahora ya me salí. Le hablaba y no, se ha salido, no hay nadie. Ya, te voy a volver a asignar, ¿ya? A un grupo. Ya, gracias. Ya estás en el dos, ingresa. Ya, gracias. Estás con Janet. Hola, buen día. Sí, ¿quién está? Yatichiri. Sí. De igual manera, yo he ingresado a la sala uno y no hay nadie. Ah, ya. Delhi está, o cuatro ya están, pero a ver, vamos a ver qué grupo te voy a reasignar. Eres Javier, ¿no? Sí, correcto. Ya, al seis te voy a mandar, ¿ya? Igual un compañero no está entrando. E ingresa, la otra está ahí esperando. ¿Quién más no tiene grupo o se ha salido? Yatichiri. Sí. Aski urukipan, yatichiri. Si podemos hacer el número 15, por favor. Muy bien, jumanaka qilltapxät, ¿ya? Tiene que irlo. Sí. Yatichiri, buen día. Después sería el 9. Muy bien, 15, luego 9. Muy bien. 1, por favor, yatichiri. Empezamos. Yatichiri, taqaw 15 maraninwa. Tenía 75 años, de hecho. Yatichiri, posteriormente sería la sala 1, por favor. Ya. Larga. Yatichiri, empezaremos entonces, ¿ya? Sala. A ver, taqini qalltañäniwa 15 qutump, ¿ya? Grupo 15, a ver, Elena Sirpa, María Elena Conde. Qallantapxam, kullakanaka. Aski urukipanay, kullaka María. Aski urukipan, kullaka. Kunjamaskatasa, kullakita? Nayan Cochabambatwa, kullaka. Jumansti? Nayan aka La Paz markatwa. Ah, waliki. Tatamax kawkitasa, kullaka? Tataxa aka Viacha markatawa. Jumasti kun luraskta? Nayan aljawa. Ah, aljiritati, kunanak aljaskta? ¿Qué vendes? Aljawa manq'aña. Ay, waliki. Jupa, tatamax khitinkisa? Ah, no, ya me dijiste eso. Aka utax khitinkisa, kullaka? Uka utaxa achachilaxankiwa. Ah, waliki. Y achilaxa sutipax kunasa? Achachilaxan sutipax satawa Doroteo Huanca. Ah, waliki. Juma uka uta kuna saminirakisa? Ah, aka utax janq'uwa, kullaka. Ah, uka juma panqanitati? Jisa, kullaka. Panqanitwa. Ah, waliki, kullaka. Kullakanakaman utjiti? Jisa, kullaka. Kimsa kullakanitwa. Ah, waliki. Qawqha maranitasa, kullaka? Ah, nayan 38. Ah, wali, kullaka. Jumansti, kullaka? Naya 35-niraktwa, kullaka. Ah, waliki, kullaka. Jumax jilanitasa, kullaka? Saya, pä jilanitwa. Juma k'añaskiti? Ah, janiw yakti, kullaka. Ah, ya. Juma uywanitati? Mä uywanitwa, kullaka. Kuna uywarakisa? ¿Cómo se llama? Sutixa Chocowa. Ah, wali, kullaka. Ya, yaqha urura igualarak parlt'asiñäni, kullaka, yaqha urkama. Waliki, kullaka, qharürkama. Ukaspaw, yatichiri. Waliki, kullakanaka, mä qhawqhacht'äwinakaw mä k'it askist'añ, ya. Hay que arreglar algunas preguntas, ¿ya? No están correctamente formuladas las preguntas, ¿ya? Otra cosa, el tema de los sufijos, ¿no? Por ejemplo, el último, ¿sí? Sutijax Choco, ¿no? Mi nombre Choco, entonces, se refieren al perrito, ¿no ve? Entonces, sufijos posesivos, ¿no? Sí. Sutipax, ¿no ve? Ajá. Entonces, esas cositas. ¿Chocotawa? ¿Así? No. No, sutipax, no sutijax, ¿no ve? Tercera persona, el Choco, ¿no ve? Sí, sí. Su nombre, dice en castellano, ¿no ve? O dicen, mi nombre es Choco. No, ¿no ve? Es de pequeños detalles, ¿ya? Muy bien, grupo 9, a ver. ¿Quién era el grupo 9? Eduarda y José. Qallantapxam. Aski urukipan, tata yatichiri. Aski urukipanay. Qallantapxam. Aski urukipanay, jila. Aski urukipan, kullaka, ¿kunas sutimaxa? Nayan sutixaxa Eduarda Callisaya. ¿Jumanti? Nayan José Cueva, kullakita. ¿Jumaxa kun irnaqirïtas, kullaka? Nayaxa yatichiritwa. ¿Jumasti? Walik, kullaka, nayas yatichiriraktwa. ¿Kawkin utjasirïtas jumax, kullakita? Nayax aka La Paz marka Alto Irpavi ukhankiritwa. Ah, waliki, kullaka, nayax Puno markatrak nayax arst'antx, kullaka. Ah, walikirakipï, jila. Jichhürut uñt'asiñäniw, kullakita. Waliki. Ah, ¿jilanakanïtat, kullakita? Jisa, uywanakaxa utjiwa. Ah, uywanakamaxa, waliki. ¿Kuna uywanakanïtas, kullaka? Nayanxa phisi, anu, wank'u, ukhama utjitu. Ah, walirakisa, kullaka, phisimax ¿kuna sutinisa? Sutipax Tomasa. Ah, sumarakis uka sutixa, kullaka. Maynixa sutipax White saraki. Ya. Wawanaka uka sutinak uskusi. Ukhama wawanakapani wali ch'ikix sutinak usuñatakixa. ¿Tatamasti kunsatas, kullaka? Tataxaxa sutipax Francisco Callisaya. Ah, ya, waliki. Nayanxa Jesús Cuevas sataraki tataxaxa. Ah, ¿mamamasti? Mamaxan sutipax Josefa Mamanis. Ah, juman waliki. Mamamasti? Mamaxaxa Gregoria Mamani satarakiwa. Ah. ¿Kunjasktas, kullaka, usutätacha? Janiw, walikiskaraktwa. Ah, waliki, kullaka, uka jasq'arañ usurakis wal sarnaqixa, kamachxañänis, kullaka. Ukapï, llakisiñjamawa. Uka walpin llakisiyis, jasq'ariyis, janiw sintxa utats mistuñjamäkit, kullaka. Ah, kunjaskis, jila. Ukhamaw, kullaka, kamachxapinchiñäni. Janik usuntxsnat uka waliskaspax. Ukhamapï. Uksanakanx, kullaka, ¿kunjamaskis yapuxa? Aksanxa yapunakak sartxa, uka Santiago de Huata uksaruw sart pasirin, sumanakaskänwa. Ah, waliki, kullaka, ukhamakispa aksanx mask'a chijchimp k'utsuta juyphis purintarakiwa, ukhamaw, kullaka. Ay, llakisiñasa. Juk'all kullaka. Ya, qharürkam kullaka. Qharürkamay jila. Kustata jilata José, kullaka Eduarda, walikpun ukham. Waliki, pay yatichiri. Ya. Pay yatichiri. Walik kullaka Eduarda. Nayrïr qutu, a ver, khitinakas, pusinin, khitinakas mantapxtax. Cristal, Delia, Javier, Tania. ¿Quiénes han participado? Bueno, se ha participado con la hermana Delia, licenciado. Ya, Javier y Delia, adelante. Ya. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay jilata. Kullaka, sutimax kunasa? Nayan sutixa Delia Bautista Colque sataxa. Jumansti kunas sutimaxa? Nan sutixa Javier Oscar Rojas satarakitwa. Kullaka, jumax uywanitati? Jisa, uywanitwa, pä anitu utjitu. Ah, wali kullaka. Sutinakapasti kullaka? Mayan sutixa. No, no, anitun sutinakapa kullaka. Bueno, ukaw. Mayan anitunxa sutipax satawa, Rex satawa. Waliki, mayniristi? Dalia satawa. Ah, wali kullaka. Qawqha qamaritas kullaka? Nayan Chukiyawu markan La Pazan qamiritwa. Wali kullaka. Utamasti kuna saminarakisti? Nayan utaxa samipaw qilluwa. Ah, qillu. Jakuñapasti? 25 jakuñapawa. Ah, wali kullaka. Jumax kullaka, jilanitati? Janiw jilanitwa. Jilanik. Pero tatanakampiw qamtax, ¿no? Janich kullaka. Jisa. Sutinakapast kullaka? Naya sutipax Víctor Bautista satawa. Ah, tatamax Víctor Bautista sataxa. Mamitamasti? Nayan mamitaxa Juana Colque satarakiwa. Ah, wali kullaka. Cha, uñt'asiñani kullaka. Jikisiñkam kullaka. Jikisiñkamay jilata. Ukakispaw yatichiri. Walikipuni, walikipuni, algunos pequeños detalles, pero nada, ¿cómo podemos decir? Sí, nada mayor, ¿ya? Un poquito de repaso y ya va a estar solucionado eso, ¿ya? A ver, ¿qué grupo ahora quiere participar? Nosotros, yatichiri, creo que somos 14, en un grupo 14, yatichiri. Kuna sutimax jilata? Ladislao Flores, yatichiri. Ah, ya. Sí, Ladislao Flores, Juan Yapu, grupo 14. Qallantapxam. Pay yatichiri. Aski urukipanay jilata. Jilata, ¿kunjamkastati? Aski urukipan jilata Ladislao, kamisarakita. Waliki jilata. ¿Kunjamakistas jilata? Nayax walikiraki, aski nayataki. Jumampi jichha horasan parlt'asiña jilata Ladislao. A ver, arst'asiwiñani jilata. ¿Kuns lurasit jichhürux jilata? Jichhax pustuchasistwa, sarnaqañanakaw utji jichha uruka. Ukanakatakiw pustuchasista. ¿Jumasti jilata? Nayakiparakiw jilata. Luräwirut sarata. Nayax irnaqäwin Pila Andin ukani irnaqaskt jilata. Ah, walikusarakisa. ¿Kunrak ukan irnaqasta jilata? Kamsa jilatan sum ist'asti. ¿Walikiti? Jisa jilata, jisa. Janiw sum ist'mat, jilata. Aka internet ukaw anchapuniw. Parece que. Uka mäk'a jan sum ist'ayasiti. Ah, pero, a ver. Juk'ampi yant'añäni. Y uywanakanïtat, jilata? Janiw, jilata, janiw uywanïkti. Jumasti, jilata? Nayan utjitu paya anunakawa. Kuna saminis anunakmaxa? Mayax uqiwa, maynïri ukax chiyararakiwa. Jiwitanakaraki. Ah, jiwakiwa, pero mawk'it achusirinakaw qhuru ch'iyaraki ukaxa. Yaqhip anitunaka ch'iyara qhurunakaw. Sí, nayan ancha qhuruwa. Kapasaw jaqimpis pithapitaspa ukax. Ancha tuqisiriwa. Ah, nar janiw uka ancha gustkitut ukhum por ahí. Kuna yaqha jaqinakampis tuqitaspawa. Ah, ukatjan utji uywanakamaxa. Jisa, jilata, jisa. Janijay fácila uñjañjamäktitixa. Ah, uka, ukhamapï, chiqapuni uka. Uywar uñjañawa, jan uñjatax kuns lurthapispawa. Jisa, jilata. Jumax añaskunïtat, jilata? Janiw, jilata, kayut sarnaqasirikitwa. Jumasti? Na, jilata, janiwa. De un cuarto, ocho más. Ocho, de un cuarto, ocho. Digo, de un octavo, ocho, Pedro. Yaqhanakaw parlasiski. Naya añaskunit, jilata. Ah, kustarakisa, kuna saminisa? Samipax ch'iyarawa. Jisk'a kañaskukiti. Jisk'a kañaskukipï, jilata. Ukampiw irnaqir saririta. Ah, ya. Ah, trabajuñatak ukax luräwinakatakiti. Jisa, jilata. Bueno, jilata, qharuru parlt'asiskañäni, jilata, arst'asiskañäni. Ukhamaniw, jilata Ladislao, jumaw jumampi parlasiña, yaqha horaskamaya, yaqha urkamaya. Jisa, jilata, yaqha urkamaya, jikisiñkama, jilata. Jikisiñkama, jilata. Ukakiw, yatichiri. Waliki, walikipuniskiw. A ver, yaqha qutu, khiti qutus, kawkïr qutus, a ver. El 12. Grupo 7. El 12. Mary Elvira Espejo y Rosario Labarca. ¿Está bien? Mary Elvira Flores. Sí, Rosario Labarca. Qallanta. Yatichiri, luego pudiera ser el grupo 16 con Julia, Tania y Julia. Ya, muy bien. Grupo 12, Mary Elvira Flores, Rosario Labarca. Qallantapxam, kullakanaka. Askïrukïpan, kullakita. Askïrukïpanay, kullakita. Sí, waliki. Jumax sutimax kunasa? Nayax Rosario. Ah, ya. Jumax kuna luriritasa? A ver, ¿qué me dijiste? ¿Qué profesión tienes? ¿Cuál es tu ocupación? Ah, no, no. No sé. Fui, ya, fui yatichiri. Fui yatichiri. Ya. Jumax kawkinkisa? No, a ver, no te comprendo. ¿De dónde eres? ¿Dónde estás? Ah, ya. Maipú, Santiago, Chile, Chile. Oh, ya. Aka, uka wank'u, kuna saminisa? Kunasa? Ese conejo, ¿de qué color es? Es janq'u. Ah, ya. Utamax kunjamasa? Janiwa. Tu casa, ¿cómo es? ¿Es pequeña, es grande? Es ancha, ancha, qullqi. Ah, a ver, ya. Grande, con árboles. Mira que sé tan poco, hija. Ya nos vamos a preparar mejor. Ya. Sí. Eso sería, yatichiri. Walikiw, un poco de práctica, un poco de práctica, ¿ya? Ya, yatichiri, ya. Practiquen, practiquen. Solo repasen todo lo que hemos visto, eso nomás es, ¿ya? Pero ¿cómo lo hemos hecho, yatichiri? Está bien, pero les falta práctica, ¿ya? Sí, como estamos aprendiendo, yatichiri. Respuestas, ¿ya? Gracias, gracias. A ver, ahora era el grupo 16, ¿no? A ver. Sí. Con Julia y Tania Cusi. Qallantapxam, kullakanaka. Ya. Ya. Aski alwakipan, kullaka. Aski alwakipanay, kullakita. Kamisaki, kullaka. Waliki, jumasti? Waliki, juman sutimax kunasa, kullaka? Nayan sutijax Tania satawa, jumasti? Nayan sutijax Juliawa, aka utax khitisa? Uka utax tataxankiwa. Tatamax khitisa? Tataxax Daniel Cusi satawa. Tatamax kuna luririsa? Tataxax yatichiriwa. Kawka jilanitasa, kullaka? Nayax janit jilanikiti, jilanikti. Kawka kullakanitasa? Mä kullakanitwa. Kawkïris celular jakumaxa? Nayan celular jakuxax 73 60 11 90 90. Jumax kawka phisinitasa? Nayax mä phisinitwa. Jumaru kunas ustam, kullaka? Nayarux janiw kunas uskituti. Aka juyrax kunasa? Aka juyrax ullukuwa. Kuns manqhaña munta? Qawna tixi muntwa. Khaya uywax kunasa? Khaya uywax anuwa, kullaka. Uka anux khitinkisa? Uka anux nayankiwa, kullakita. Aka phisix kuna saminisa? Aka phisix uqi saminiwa. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkamay, kullakita. Waliki, kullakanaka, waliki, walikipuniw. Grupo 7. Ya van a ser las 7 de la mañana. Ya. Mañana vamos a continuar. Profe, el grupo 19. Ya, a ver, último, grupo 19. Después el resto mañana, ¿ya? Anótense con quiénes están y mañana empezamos, ¿ya? Directamente, sin nada. Yatichiri, me quedé solita. Yatichiri, me quedé solita, no entré grupo 18. Félix Machicado. Entonces, Gladys, busca a Miskil, para mañana preparan uno, ¿ya? Yatichiri. Yo también me quedé solo. El grupo 6 tampoco entró, yatichiri. Ya, entonces en el grupo búsquense y preparen para mañana, ¿ya? Ya, yatichiri, mayta. Ya, grupo 19, Felisa y Patricia Huanca, qallantapxam kullakanaka. Patricia, ¿estás ahí? Sí, estoy aquí. Ya, bueno, Aski askirukipan kullaka. Askirukipanay kullakita. Kamisaki kullaka. Walikis kullaka, jumasti kunjamasktasa. Walikistwa. Jumax sutimax kullaka. Nayan sutixax Felisa Seferinatwa. Kullaka, kawka maranitasa. Nayax 42 maranitwa. Jumasti qawqha maranitasa. 24niwa. 20. Kullaka, jumax kuna luriritasa. Nayax phitiritwa. Jumasti. Nayax yatiqiritwa. Walikiya. Tatamax kuna luririsa. Tataxax alaxpacharu sarxi, uta luririnwa. Ah. Akax phisi kuna saminisa. Uka phisix ch'iyaraway. Kuna pachasa. Kunjam, janiw ist'matixay. ¿Qué hora es? Kullaka, kuna pachasa. Ay, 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 anchitaxa ña 6 alwatxa, 5 llätunk k'atanakaw saraqxi. Jikisinkama kullaka. Jikisinkamay kullakita. Eso sería, profe. Muy bien, walikiw kullakanaka, muy bien, excelente, k'ust'ataw. Jumax arumantiw istiñan, ya, yaqha qutunakampi tukuyñan. Mañana vamos a terminar con los otros grupos y los que no tienen grupo, búsquense en el grupo, ¿ya? El grupo de WhatsApp, ahí van a encontrar, ¿ya? Preparen para mañana. Gracias, profe. Listo, no tengo grupo. Jilata yatichiri. Sí. ¿Cómo se dice millones en aymara, por favor? Waranqan waranqapa. Ah, billones. Millones, millones. Ah, waranqan waranqapa. Ya, gracias, askinapan. ¿Cómo puedo decir el nevado del Illimani? Khunuqullu. Gracias. Entonces, Illiman, Khunuqullu, nombre primero, ¿no? Illiman, allá. Gracias. Muy bien. Este, lo siguiente. Khitis sapas. Para mañana continúa. El miércoles empezamos con el examen oral, el viernes o el sábado vamos a terminar. Ahí termina el curso, ¿no ve? Ahora estoy viendo cómo podríamos hacer si es que puede haber el inglés nivel 2. Les voy a avisar, alguien estaba diciendo, seguiremos, ¿no ve? Pero de hecho, el inglés 1 vamos a empezar nuevamente este curso, Aymara 1. Aymara 1, inglés. En marzo, ¿ya? Les voy a pasar convocatoria para que puedan compartir con otras personas también que quieran aprender, ¿ya? Está por verse. Profe, ¿inglés dijo? Por favor, muchas gracias. Muy bueno. Esperemos que nos aprueben, ¿sí? Si no, vamos a hacer especie de club de lectura hasta que nos aprueben el Aymara 2. ¿Ya, hermanos, hermanas? Yatichiri, ¿de qué manera nosotros los alumnos podemos ayudar a que eso se realice? ¿Escribiéndole a la fundación? No, ya está escrito, no se preocupen, esos días me responde, ¿ya? Y también voy a viajar para ver esa parte, ¿ya? Ahora les decía el otro día, el viernes creo que les he adelantado, ¿no? Otro trabajo, pero esto va a ser audiovisual, el trabajo les he pedido escrito, ¿no ven? Van a hacer una presentación personal, ¿ya? Entonces con su celular se pueden grabar, ¿no? Por ejemplo, pueden decir, Nayan sutijax Román, nayax yatichiritwa, nayax Sullkatiti Titiri ukan yuritatwa, jichhax nayax yatichiritwa, ¿no? Una presentación personal de 1 o 2 minutos, ¿no? Y en esa presentación personal pueden aprovechar, ¿no? Akax qillqañawa, akax pankawa, akax q'illuwa, ¿no ven? Mostrando un poco su contexto, pero todo en aymara. Eso va a ser la prueba final, ¿ya? Ah, qué lindo. Está bien, ¿no ven? ¿Se entiende? Ya. ¿Para cuándo es eso, yatichiri? ¿Eso es con video, profe? ¿O solamente audio? Video, video. Lo ideal sería con video, de tal forma que muestren, ¿no? Por ejemplo. A ver, vamos a hacer una prueba. A ver. ¿Me están viendo, verdad? No se escucha muy bien. Que apaguen sus micrófonos, dicen. Dicen que apaguen sus micrófonos para escuchar, por favor. Muy bien, a ver, voy a silenciar un rato, ¿ya? Espera un momento. Entonces, lo ideal sería que hagan un pequeño video, ¿ya? Entonces dicen, ¿no? Nayan sutijax Román, nayax Sullkatiti Titiri ayllun yuritatwa, jichhax nayax Chukiyaw markan qamasiskta, nayax yatichiritwa, nayax 32 maranitwa, nayax aka pankaruwa qillqaskta sapa alwa, aka pankax janq'uwa, aka qillqañax ch'iyarawa, ¿no? Más o menos así, ¿no? Mostrando su contexto, pero en aymara. ¿Está bien? Sí. Sí. ¿Entienden, no ve? Entonces, un video de 1 minuto, exagerando, ¿no? Nada más, un video cortito. Entonces, pueden hacer eso. Supongo que todos están con celular, ¿no ve? Entonces, pueden grabar con celular un pequeño video, ¿ya? Individual tiene que ser. Sí, individual. O si pueden conversar con alguien de su familia. Sí, sería lindo. O sea, conversar con alguien, interactuar con alguien, o hacer un cuentito con alguien, algo cortito, o un trabalenguas, algo así didáctico. Ya. En caso de que tengan la posibilidad de hacer con alguien, entonces lo hacen, ¿ya? Lo hacen. Pero si no, entonces de forma individual, más o menos de esa forma. Pero ya sea con alguien o solo, primero con presentación personal, ¿ya? Entonces, básicamente en aymara, mínimamente tenemos que saber presentación personal y algunos elementos. ¿Ya? Bueno. ¿Y el video le pasamos? Sí, pero el día viernes, todavía no me pasen, ¿ya? El viernes. Listo. Ya, ya, ya. Walik, yatichiri. ¿Ya? Muy bien. Jarurkam. Bueno, el fin de semana para hacer el video. Jarurkam, yatichiri. Tiempo para hacer el video.